Junta, building better Africa. Unakudziwa kuti nkhani za chitetezo zikuyenda bwanji kumwera chakumadzulo kwa dziko lino. Steve Kondobanda anacheza ndi mkulu wa polisi wa chigawochi Commissioner Mlowoka Noel Kaila kuti amve zomwe chigawochi chikupanga popiritsa ntchito za chitetezo pasogolo. Ndifunso limene mwina kuyankha kwake kukhala kukhozokhala kwa straightforward kapena ayi. Chifukwa chonena kuti ineyo ngati mkulu wa polisi kuchigawo chakuno kuti mati Southwest Police Region ndimaona maplana amene ndayika malo kuti chitetezo chisinthe chipange improve. Komano amene amalandira chitetezocho ndi amene amatha kupanga assess ndikuona kuti panopo mmene tikuonera we feel tikutha kuyenda, we feel ndikhonza kupita pa ATM kutenga ndalama zanga opanda wina wake kundigundagunda, ndikhonza kuyenda kupita ku nyumba madzulo mpaka na nthawi yakuti amene ajawo tikalandira feedback imene jayo kwa ine ndikalandira feedback ngati imene jayo anthu akamandiuza pamene maona kuti zinthu zili bwino, because tili ndi office ya research and planning amatipasa ma figures. Komano ntchito ya chitetezo siyendera ma figures okha. Ntchito ya chitetezo kuti anthu anene kuti kuli chitetezo, it's a human perception or the perception from the people. Anthu amene amaona quality, it's the quality ya life anthu yapanga improve bwanji. Are they able kupanga transact nthawi ina iliyonse? Are they able kutenga phone ndikumalankhula nkumayenda osaopa kuti wina wake andimenya mbama ndikundilanda phone yangayi? Akonza kupita pa ATM ndikutenga ndalama zake, akonza kupakira galimoto mu Victoria Avenue ndikupita mbanki kapena kupita mu shop ndikubwera galimoto jaisana ndani isanachoredwe. Now feedback imene jayo imachokera kwa anthu ndi anthu amene amatha kunena kuti panopo ndikutha kupanga izi. Pamene ku research and planning office yathu amangotibwetsera ma figures nthawi zambiri sakonda kupanga perception ya anthu survey. Nde panopo no mene ndinganenere feedback imene ndakandikulandira imene ndinayo mu mafoni ena amabwera konkuno ndiona kuti kwa anthu amene akhala kutifikira ambiri oti sindowadziwa ena muna kulemba pa social media akunena kuti iwo akutha kuona kuti chitetezo chawo chiliko bwino chifukwa kwambiri ngati kunoko ku Blantyre ndikayankhula kwambiri ngati Blantyre CBD nkhani imene imavuta kwambiri nkhani ya akukhuzana ndi ana amaskini yomwe pali panopo anthu ambiri akuluakulu amene akupanga ma business in Blantyre, anthu amene akupanga mwina amatha kubwera kuti apanga zosiyana Blantyre ambiri feedback imene ndikulandira ndiona kuti pali panopo sakuberedwaso sakuopsezedwaso ndi ana amaskini. Now chimene chimachitika nthawi zambiri anthu anangochikhazikitsa kuti ana amaskini. Nthawi zina milandu ija imene anthu amanena kuti akupanga ndi ana amaskini sikuti amakhala ana amaskini yayi, amakhala anthu ena amene kuti iwo kwawo anangobwera kuti adzabe. Koma nofochonera kuti anthu kunoko ku Blantyre anachikhazikitsa kalero inalipo nthawi imene ana amaskini ankavutadi tonse tinkamva. Ndeno kalikonse kamene kangachitike amathamanga kuti ana amaskini. Pamene kuti ndikuonetseni ma figures panopo mwina ndakhala miyezi ingapo ndili kunoko kuti tipite ku CID tilibe milandu imene kukhuza ana amaskini onera kuti ndi ana ang'ono opempha tilibe, ndiochepa kwambiri chifukwa chonena kuti pano ambiri ayiwo mtawuni tinatenga anapita kumakwawo akangoona olokungoona galimoto ya polisi galimoto yanke nene amayidziwa akangoiona ngati angapezeke mmodzi akangoiona amatani amathawa akuzindikira kuti sakuyenekera kukhala mtawuni ndikumapempha ndikumavutitsa anthu. So feedback imene ndikulandira ndiyonena kuti anthu ambiri akunena kuti akutha kukhala wopanda chiopsezo. Nkhani ina yomwe taonanso chigawo chakumwera chakumadzulo ndi nkhani yokhuza kuti pakatipa palibe anthu mwina kukangana ndi apolisi kapena kuotcha mapolisi in terms of community policing. Munabwera ndi ndondomeko zotani kuti ubale wa anthu ndi chigawo chino ukhale okhazikika? Yeah. Nkhani imeneyo ndi nkhani yofunika kwambiri anti ndinapangapo research ineyo. Pachizungu timati when people are satisfied with your services, anthu akakhala kuti akukhutitsidwa olo pakhale pang'ono anthu amene ajawo amayamba kukhala ndi chikhulupiriro mu system. So there's the issue of trust and satisfaction. Anthu akakukhulupirira akayamba kukhutitsidwa ndi zimene niyo mukuchita olo pali pabanja olo ali madamu kanda akazanu kunyumba akayamba kukhutitsidwa ndi zimene mukuchita
amayamba kukhala ndi chikhulupiriro kuti amunanga ndi okhulupirika. So chimodzimodzi njira zathu zambiri zimene tinayika nzonya kuti one tipange tionetsetse kuti anthu amene ifeyo apolisi tikuagwirira ntchito itimagwirira anthu. Ntchito yathu ya polisi chichewa chake chachidule njaulonda sizobisira naso. Ntchito yathu ifeyo timatumira kuti tikalondere anthu ndi katundu wawo. Ndiye tikakhala kuti tikukwaniritsa zimene zijazo tikuchita improve, anthu akutha kuona kunena kuti no, anthu awawa akutithandiza zimene ife tikufuna, chitetezo chathu chili bwino, amayamba kukhala ndi chikhulupiriro. Ndiye zinthu zikamachitika amatibweretsera information yakuti kukuchitika zakuti mutithandiza bwanji. Ife tikapanga respond kumene kujako ndikwathandiza ngati nkhani yake yokuzana ndi disorder, mwina achinyamata timaguta achinyamata, mwina tokumwaka ambuye ndi miwa yosaziwika bwino, ambuye nditengeni chani tikathandiza osuta chamba ama drugs, tikathandiza ndikuwachotsera magulu amene ajawo. Anthu ajama amba ndichikopero apolisi athu akutithandiza. Olakatuza kuti malo awo akuvuta, ife tikatumiza kwa asilikali athu kumene kujako ndikumapanga kuma patrols, visibility, anthu lese malo ovutitsitsa kwambiri panopo Blantyre munomo tikoza kwachiwa mna ngati ma junction mpeza kuti masemoja inu noka mukhoza kuona ndi inu mukhoza kupereka umboni zimene mukuona. Ndiye zimene zijazo zimabweretsa chikhulupiriro. Zikabweretsa chikhulupiriro anthu aja amapeza kuti tikaafikira tikaayitana pakakhala zochitika misunderstandings sizikumavuta mpang'ono pomwe. Tikangochoka kunoko zakazokuchitika ndi chikachiopsezo, mwina afuna kupanga mwina kachisokonezo, tikangowapitirira kuti ndiye mukasokoneza polisi ndi yanu, tiuze pamene tikufoka ndipati. Anthu ajama masuka kena kapeza kuti kulibata mpaka na pano kulibepo chisokonezo. Nkhani ya ma demonstrations ngata kuchitika, our principle yathu ndi imodzi, ntchito yathu tayendetsa anthu aja andi tikumayendetsa anthu aja mpaka na amatukwana. Ife tinazolowera kutukwanidwa ku training kwathu, timaphunzitsidwa kutukwanidwako. Chifake mmaona ena ku training kujama imba nyimbo zotukwana kumaka kuti zitilowe, zikatilowa tikaweta pa ground anthu akamati tukwana zisamati kweteke. So akamatukwana muja kulankhula, ife timakhabiti kungogwira ntchito yathuyo, we are resilient to that mpaka nati aperekeze. As a result for situkwapanga provoka kamati tukwana zimapeza kuti Blantyre kuno kozonse kumakhala zabwinobwino mpaka na mademo kandi chani, kulibe police unit imene yaochedwa, kulibe malo amene kuti kuli chiopsezo chone kuti anthu ifeyo ndi apolisi ndi anthu ubale wathu tinganene kuti ndi osokonekera ayi. Then kuti anzathu ma regional executive committee ya community policing amabwera mu office mwanga munomo mmene angafunire. Pakakhala issue na iliyonse amabwera ma station amabwera, timaona pakuti mungathandize bwanji. Ndi tikamasintha zimene zijazo iwaja amakhutisidwa ndi kukhala ndi chikhulupiriro kuti polisi yathu ikupita kutsogolo ikutithandiza. Mwina mungatipo bwanji pali anthu ena makondofalitsa uthenga olakwika okhuza misewu, galimoto yaphwanyidwa malo ena, ndikumapereka uthenga olakwika kuti mwina yaphwanyidwa misewu, mapereka mantha kwa anthu. Zimenezi zimasokoneza bwanji chitetezo cha dziko, maso uthenga wanu pa nkhani imene ndotani? Yeah, nkhani imene ndi nkhani yofunika kwambiri. Ndi nkhani imene kwa ifeyo ngati apolisi komanso ngati boma amene timapereka chitetezo m'malo mwa boma. Polisi chifukwa ndi imene imene anthu izinso zikasokonekera anthu mati polisi. Boma li malo ambiri symbol authority ya boma imadzera through police. Atakaona polisi amati boma iyo. Now kunoko chimene ndinapanga observe ku Blantyre kunoko, ubwino wake ineyo ndimayenda ndekha usiku. Ndiye ndikamalankhula kuti ndikungolankhula foto nake wandiuza, koma ndimalankhula zinzoni yakuti ndekha ndaziona ndi umboni ndi ma video mfoni mwangamo, koma because of ma ethics and ntchito yathu zimene sitima kupereka kugulu ya ola anthu anene timangoziyang'ana chifukwa cha ntchito yathu. Mwina timatha kungopanga general statement, koma ndinazo ineyo mfoni mwanga in privacy, ndikoza kufufuta nkhope zoti musazione where ndakhala ndikuwapeza ndekha anthu apakira galimoto ma location muujeni mandala kuna mwawa ma location Sunnyside ali galimoto akupanga zinthu zosakhala bwino in a public way. Yomwe ili idle and disorderly, indecent practice along a public way or a public road. Zomwe zinthu zosakhala bwino. So si onse koma zimachitika for ma report yoti linazo zinthu zoti linazo. That's why ndikuyankhula in general terms. Koma pali ena amakhala kuti galimoto ija anapakira kupakira ndithu pambali pansewu usiku ndikumapanga zosakhala bwino mene mujamo. Now akuba they use that opportunity because anthu aja
they are already vulnerable and they're exposed. Pali malo oti otatachoka munomo ndi mavideo anga ndikozo kuti nditie tikafikepo mukaone olo tsiku lina usiku nzano lero tiendelee kwa panopo for imuna tapanga intensified for ika special teams zimene zikumayenda ma location kugwira anthu amene koma tsiku ndikozo ndi tieni mwatsoka mwina zapeza for ndaka ndi kwapeza nde because of that anthu amene ajawo ena mwa iwo sina nene kuti onse koma ena mwa iwo andi ochulukirapo amakhala kuti anaima akubaja azadutsanso kena kama apa pali mpata kuti tikhonza kupezapo kena kake ndi amapita mkwasokoneza tikuphwanya galimoto ija ili chani ili chiyimire ndikuwatengera mwina mafoni. That's why muzapeza kuti almost onse amene mwina amataona kuti galimoto yanga anandiphwanyira magalimoto aja within 1 or 2 hours amakhala kuti osapezeka palibepo imene inaso wapo. So nzokuti anthu aja usukuna kuba galimoto koma kumakhala kunena kuti opportunity inapangidwa create yokuti iwo atakulandapo phone or ndalama kena kanthu ajama ngotenga galimoto chakuti awawa asoye choyendapo iwo get away a few kilometers mwina amatha kuitenga mwina ku lese mwina ku Sunnyside or mwina ku Mount Pleasant mukaipiza galimoto jali kuti ili ku Nyuna Peri or mwina ili ku Ndilandi aisia china chili chose ndi maki yomwe zonse zili minimum. So that tells us good story kuna kuti cholinga chawo sinalo chofuna kuba galimoto koma cholinga chawo chone kuti an opportunity was created kuti iwo akhoza kutenga zinthu zimene zijazo ndipo atenga chimene amafunazo atenga cholinga chawo sina and you find kuti ambiri mwa iwo amakhala kuti they are not harmed. Zimatha kuchitika ena muna amatha kutemba futi muna anapanga resist koma no nzinthu zosakhala bwino zimene tikulankhula ndi anzathu ku public relations ndi community policing kuti aziyenda nkumala kuza anthu komanso mwina ma press release kuti ndi mlandu ndithu koma panga zinthu zolakwika galimoto along a public way malo amene ali odutsa anthu zimene zili common kunoko nde chimene chimachitika njoni kuti nthawi zambiri amapezeka chitika in that way amapezeka kuti anthu aja akuthamangira kulemba ku social media cholinga apange clean up. You see lesi nzimodzi mosolo ndili ineyo kuti zandichitikira ndinalini mapanga zosakhala bwino ndizoti ku nyumba ndikuti zatani zasokonekera ngati ndili high profile kunchito ndikafotokoza kuti chani so they rush kulemba zinthu zija pa social media ani madutsa pakona and you look mwina mwazionapo story yake nthawi zambiri makhala yosamvekeseka bwino sipano mukuti njinga ya moto inatere koma nkhani yake makhala zatani yosamvekeseka bwino ena zimakhaladi zimachitika sino na crime crime will always be there ena zimachitikiradi koma ambiri mwa iwo amangopanga storage kuti ionekene kwa iwo akhale ndi story yoti akafotokoze ku nyumba madamu zinakhala motere ndiyeno ndangozindikira ndi kupanga slow down munthu chilungamo chake cholinga kuyendetsa galimoto yako ukaona wanjinga ya moto akubera kumbuyo umayima kapena umapitirira umaonjezera moto you accelerate and off you go. So you don't wait kuti adzakuphwanyire glass kena kakuchotsere makipa ignition that already umakongona galimoto kubera munthu ukuyenda sumayima umapitirira and galimoto njinga ya moto galimoto will cruise faster than them koma no you look at the stories that mayendesa kenaka ndikuyenda njinga ya moto yazafika azanpa subano zinakhala bwanji sitikunena kuti sizichitika zimachitika real crime koma zambiri mwa izo anthu ndi akalisemba paja cholinga kuti apange akazipanga cleans zimatha kubweretsa mantha mwa anthu pamene nkhani zonse choncho ndiye kwapempha anthu akuno ku plantain kuti zikachitika abwere ku police apanga report if we are interested kuti those statistics zithandizire kuti tione kuti zikuchitika mbali akuluakulu tingatani kuti zimene zizite zikuchitika mbali tingatani ndiye timayikano njira imodzi mwayo ndimendeka panopo now we have established special teams and it's a warning amene akufuna kuti adzipangabe ma indecent practices magalimoto along public ways we are following them ndiye panopo ndinene kuti tikagwira panopo we will publicize tizauza kuti tizaitana atolankhani kuti awatagwira ma suspect aizi mene alili anthu azaone so tipichenjeze dzangoti akuluakulu awatagwira mene alilimo asanavale asanatani ndi awa anali galimoto ndi iyi now tell us malo awawa akanati aphwanyira awa akananena kuti andiphwanya 40 nali ndi mayo ola akanati andiphwanya 40 nali ndi bambo ayi zomwe zinthu sizoona tikhale ndi umunthu komanso tizinena tikamaperekaso information yomwe ili yolakwika ndi mlandu so tikwapempha anthu ku Blantyre maloji aliko ambirimbiri mbayani muli maloji all over masiku ano kuli maloji apite ku maloji alipire musodulaso yayi they don't even need to go to lodge akalipira kanti 10,000 basi apanga zawozo asipita than kumazipanga risk kumaima ma locations kumaima malo obisika pali malo enaso kujeni ku Nyuna Peri uku we are going there ku Nyuna Peri kuli malo amene tukwadziwa ndithu we are going there akumaima kumene koko anthu ndi magalimoto ndikumapanga zopusa magalimoto zomwe sizoona tiyeni tichepetse chitetezo chimayamba ndi iweyo mwini wake.
amwina mawanu otsiriza angakhale otani opita chigawo chomwe mumayang'anira komanso mapulani anu a chigawo chimenechi? Yeah, mawu anga omaliza ndonena kuti ifeyo kunoko ngati apolisi ndiyamba ndikuthokoza kaye asilikali apolisi amene ndikugwira nawo ntchito kunoko southern region. From deep down my heart, ndayenda ma region angapo as a commissioner. Anthu akudzipereka, asilikali akudzipereka kugwira ntchito. They are chizungu chake, I can say they are passionate to serve Malawians, to help them improve, to help improve the quality of life within our society. Akudzipereka ndikonza kukupemphani kuti olo inu mukakhala free, let's move together. Ine ndimayenda, I do patrols myself. Ndimagwiritsa ntchito mawu achichewa chonena kuti mati mbusa wa ng'ombe azinunkha ngati ng'ombe zake. Ine siningamagone ku nyumba pamene crime is raging. No, generals have to be in the battlefront to be with their soldiers, and that's the principle. So anthu amene ndinawo kunoko, my officers in charge amene ndinawo kunoko southern region, kuyambira my deputy Mr. Mbobo, my regional operations officer, my officers in charge amene ndinawo kunoko my supervisors. Number one message is I would want to appreciate for their support and for their passion to deliver better service to the people of this region. Number one, because our approach here is that we take the private sector approach. Tinaphunzitsana kunoko kuti aliyense ineyo ngati commissioner nditenge region ino imene boma landituma kuti ndidzagwireko ntchito, imene inspector general landitumako kuti ndidzagwireko ntchito, nditenge region inoyo ngati private security company yanga. Now, if inoyo ndaitenga kukhala private security company yanga, region inoyo, do you think ningamagone ku nyumba azilonda anga ali kunja? I can't, because I know mlonda wanga akavulala compensation ndiwe ndikapereke ndine. Kukabedwa kumene koko anthu amene anandipatsa contract kuti ndizilondera pamalo pamene popo pakabedwa andipasaso ndalama, they will not give me money, I'm not going to be paid. So it's not them, but it's my company imene itagwe. So tinawuzana kunoko kuti aliyense, our approach is private sector approach. Let's all be committed to serve our people without discrimination. And to add to on say TNT serve. Let us be visible. And that's why my best I can show you. If you know, we agreed to the roster. If you look at this roster, our private sector approach, if you look, for example, this is regional commanders, Southwest Regional Senior Commanders roster. Monday, my regional operations number 2, Mrs. Mukawa, Amakapa Chiro. This is Assistant Commissioner of Police. She will move around the whole region, checking pali patrol teams. Mulipo. Tuesday, yesterday, my Deputy Commissioner, Mr. Mbobo, you can read here, was on duty the whole night. We can show you the pictures. Wednesday, today, my regional operations number 1, Mr. Zidane, will be on duty throughout the night. Kama kuna 4 o'clock, akuvala zibia zake, akunyamuka kulowa ground. Mpaka na mamawa, making sure our people are safe. Thursday, we have Superintendent Chipofia from Division, PMF, on duty. Thursday, if you can read here, I hope you can read the name there. My name is there, Kaira, Commissioner. I'll be on duty myself. Despite the fact I'm always on duty, my deputy was on duty, I was also on the ground. But on Thursday, I'll be full time with my people. Kuenda not ndekimenda ndi asilikali ochuluka. Ndio tienda usiku onse, making sure pali ponse tiende up to Friday, up to Sunday. Every day we have this supervision mechanism. This assists us to make sure that if I'm on the ground, ndi asilikali anga agona kunyumba, they can't sleep. I am in the battlefront. We lead from the front. So the situation tells us we must lead from the front. And that's why I'm appreciative. So if you go here, you find here there's Limbi. There's a date here. Mrs. Tandiwe Marwenje, Assistant Commissioner, on Wednesday, Sagona Gunyumba Kalibachiro, looking after his soldiers in Limbi. The officer in charge, Mr. Deputy Commissioner, Mr. E. Mukambo, Deputy Commissioner. Monday, Juros Analipa ground. Tinali more than any day. So every station, that's Limbi, here's Blantyre. So all the leaders are leading from the front. And that's our principle. A private sector approach, leading from the front. Ndimapeleka chitsanzo ina kuti murari muone mudzapeza kunena kuti tiko zokuyambira kumwamba from the president. You discover that amanyamuka kumakaendera chani ma project. Why does he do that? If he stays in, he knows akangokhala ku
ku Paris pali zinthu zina satha kuona. Cabinet ministers you discover that all the time. Amakhala mukuvuta alowera uku. IG you hear today she's in Karonga. Why? She would want to see akakhala mu office tikangokhala mu office chiro seyenda ife chiro ya ife ya police ya ulonda ndi background. That is why we adopted private sector approach tuitenga ngati OC Blantyre aitenge Blantyre ngati private company yake akaitenga ngati private company yake ndikuti ngati company jaitagwe if that company goes bankrupt company manager ikangoswa ndalama ndikuti iyeyo will he get paid he want. So the principle is in the private sector ngati timapanga bread sitinapanga bread for 30 days are we going to get paid? We can't get paid. So we have to work so that after 30 days we are paid and we don't steal from government. That's our principle. And they have understood this and we are doing this as, I have to be honest, as one family, holding hands every day, every night. And again, in addition to that, we have good support from the community. Kunogo, Ndima community policing forums, akutibata support. If you go around, you find neighborhood watch in almost all. They have established neighborhood watch groups, Chilomoni. They are available supporting the police. And then, in addition to that, in terms of our visibility, I already mentioned nani na zimene zozo murari muone malo onse amene anali ovuta mugwizana nani. You can speak about that for yourself. Murari muone kuna kukavuta kwambiri mati kupereti yamati kuchani ku Central High. You will agree with me. Amantama pedwa kumene kuchako. But panopo for the past 7 months mwava kuti muthu apedwa kumene kuchako or warandiwa njinga. We have a team imene kukhala kuti patrolling there. I go there myself at night. Nimakana mpaka na 1 o'clock kumene kuchako. It's quite since you go to pamavuta pamapanga. Mwamvapo panopo kuti pamapanga mtu wapedwa Orlando mpaka na zinachitika mbuyo our former inspector general was attacked there. But you check now there's tinapanga officers stay there day and night. Muradi muone mara mavuta kuchani ku Stella Maris Junction bacha. You go there all the time you find police officers there. Monsem we created what we call a crime hotspot matrix. So that crime hotspot matrix, that's why we need feedback from you all the time. Muzindi mbira phone yanga sinima bisa ndima bereka, but maybe for now and I don't know tikamapanga interview msamabereke muzingoti basa if amtisa apatsa kuseli sinima bisa cholinga ndimafuna anthu azindipeza. It's a public phone. I'm employed by government, I'm a public officer, my phone is a public phone. I'm supposed to get feedback from the people. Feedback manager ndi mene matanzira kupanga plan. Kuti okay, anthu akudanda lokuti anthu akupangidwa atakenda njinga za moto. What do we do? Ndiye ndimaitana OC ndi timu yawo. Tipange njira izi. One of them ndimendani nayo panopo we have special patrol team. Amene akufuna dzipanga zawo ngali moto. I'm warning apita and they will sleep in custody. Sinzamva kuti chani they will sleep in custody and we are going to prosecute them. Ndiye tikamapanga prosecute, we take them into a public court. And akaona kuti akafusa state ndi akani nawo atabwera nawo munomo tinawapeza pakuti kupanga zakuti. That will be very embarrassing to their family, a thing that we don't want. Otherwise ndithokozeso in your media, you are assisting us quite a lot in terms of civic educating anthu kuti azindikire kuti police payokha si malota tipafuna tipatse information. So people are forthcoming and our investigators na CID athu ndanyamata athu intelligence, they are collecting, they are hands-on collecting information in many matanzira kuti tipange prevent. So I would want to assure people of southwest region that we are there for them. My office is open. Anytime they want to come and see me, they are free. Anytime they want to give us feedback where they want us to improve, we are available. Ndipo if tizapanga improve. If ntchito yathu kulondera anthu ndi katundu wawo. Ndipo tidzipereka kuonetsetsa kuti tikulondera anthu ndi katundu wawo. Paka ma demonstrations ntchito yathu ndikuwaperekeza anthu aja aende ndipo zimene zonse tizapanga. Ina zilonga zatuuze nthawi yabwino komanso satipange mowirikiza. Pamakhala ntchito zambirimbiri tingakhale daily lero demo kunsewu ma demo kunsewu. No, we need to do other things and people need to do their businesses. We cannot be bringing business to a halt every day. If asite Blantyre district council akavomereza ife tizawaperekeza mpaka napange akasiye petitions out. Otherwise we commit to ensuring that the quality of life of the people in southwest region improves through improved safety and security. Commissioner Mlowoka Nowe Okaila kufotokoza za ntchito yomwe akugwira popititsa pasogolo chitetezo ku chigawo chakumwera kumadzulo kwa dziko lino pomwe amacheza ndi Steve. Club Junta, building better Africa.